Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yián to dase Arkan añí screenshot mari ódode Mog bagir media ttu ekkán post ainnom. Yián dase añára Rohingya ókkole ibarot hásol gorí fara fán, ahol fán ainnom de. Te añí hono yián gura hóbor hoibolla ainnom de no. Toi yiánor main motolob fán hoile onora buzi fariba. Ziyán niki ar kessudin age Mrauk ziyán niki asé cóor, yíanor dattahánáre military hókumot yíanor mazé Mog bagiyó táke. Mog bagir dase aksoriyot zedún niki gáil, lorair mazé gáil óiye dé ruki ókkol asé, biyaraimma ókkol asé, iínoré yíanor mazé elaj goré. Ar háñdli báñgi giyé goi, théng báñgi giyé goi, endilla zedún hótora hótora dase elaj asé, yíanor mazé goré, endilla ekkán dattahána, yíanor mazé Mog bagi táke dé aksoriyot Mog bagiré elaj goré dé, endilla dattahána. Yíanoré dase mariyóre military hókumote báñgi diyé dé, furi félaiye dé, ekkuare Mog bagi só, onora hoi faro. Toi e dattahána yíanoré aziya hágura fúñda fúañ háito dé hodún, beng háito dé hodún Mog. Kafer, morileyó zaibo dé jahannamot. Endilla hodún Mog. Mog koumor Mog bagi, Mog bagir Mog koum eriya táke dé hoçé Thailandor mazé Mog koum ún. Toi Thailandot táke dé Mog koum úne tula tali goríyoré. Hotá buijjó né? Bormá tiañ 16 miliyon, 3,84,000 tokriban. Hotá buijjó né? Hodún tiañ só. Dattahána yíanoré abar dase nuwa báfe cúndor gorí, mukammol báfe toiyar goríbolla modot goijjé dé. Tiañ yó hodúggún só, onoráre baittar mazé buzáidde, ze decóttu diyé Mog koume, Mog koume táke dé dec yían óilde Thailand. Hotá buijjó né? Gorib ekkán dec, gorib dec, onorá beggúne zano. Yíanottú tákiyoré dattahána bañdíbolla hodún tiañ di faijjé. Nam deri, ódode Mog bagiré diyé deri. Te azi añára Ruáingga zati, hondilla hondilla tuañgor tuañgor dec ókkolor mazé añára Ruáingga zati ókkol táki dé. Buijjó né? Azi añára hozone houwá tiañ Ruáinggar farar mazé Ruáinggalla di, Arkanor mazé sóiyi jihad gorédde, Ruáingga koumolla mehénnot gorédde, 2016 óite e foijjonto Arkan Ruáingga Salvation Armyre di. Ki ARSA re di, ARSA re di, ki Ruáingga koumoré dase gór bañdí di, dattahána bañdí di, hozone hotiya di sai, mone mone báfi só sai. Arkanor hókolla dase théng tuliyoré uor mikká boi roiyé dé Ruáingga zati ókkol. Añára to musolman, añárattú Allar hañsé beggúnoré hísab diya foribó. Añáralla jonnot edde jahannam diniyan, Mog koumolla sirif jahannam. Bálai goijjé yían duniyair mazé kessú faile faibó dé, yíanor bálai. Kintu añára duniyair mazé faiyúm, ahérator mazé faiyúm. Modot haré goijjúm dé, zibá niki bela hísab jonnotor mazé zaibó, jonnotor tikét loiyóre cóhid. Foriyar hók baade. Ar kin beggín maf. Endilla uggwá cuhada, endilla dase cóhid, endilla mujahed. Iínolla añára modot goríyum diya. Te aziya endilla zagar mazé añára musolman ói baade mujahedore añára modot gorí no farir. Ruáingga zati rasta rasta ói giyói de iínore añára modot gorí no farir. Añárar koumore añára. Te añára ki Mog koumottú baré dase héçamma naki bahádur? Ar Mog koumottú baré dase hímmotola naki hímmot sára híjeça? Yían añáráre añára báfi sai na. Aziya zodi añára híjeça no óitam buli Bangladecór mazé dase holom loi, sáda bazu gat di, prangkeng bazu gat di, aillongi findi findi ere dase UN or mazé sóori gorá, fen findi UN or sóori gorá, añára uggwá elómdar fua dase Arkanor mazé no za, endillar mazé añára zindigi añára fúrai di felaidde no né. Ki añára dhorai de, haré dhorai de? Mog bagi. Agura húnda ze Mog niki añárar uottú holla tuli no fare iskulor thaimor mazé, foronor thaimor mazé, Arkanot accílam de thaimor mazé. E Mog koumore añára dhoraire dase Arkanor mazé, jihador mazé honó uggwá elómdar mastor zai no faridde no né. Kiyá? Añára u Indiyar mazé hodún rasta rasta engori suar mari mari beçiyaindor dóilla soliyóre, suar mari mari yóre dase híjara boni tiañ kúze de. Beçaine asóle beçiyain boni nize baze, ki nam hoó de, tiañ kúzat táke, ar oinno oinno ham bura ar ham ókkol gorát táke. Aziya añára éilla un boni gilam boiddo no né. Elóm fori baade, elóm no foittám uggwá hotá accíl. Zedún elóm no fore de báiyain asé, guragara báiyain asé, gorib gonna maincór fuain cúain asé, Arkanor hókolla bóli beggún Arkanor mazé giyé goi de no né zan dibolla. Onora dekóddo no né, zanóddo no né, fúnoddo no né. Te añára elómdar boniyóre faida gan ki? Toi boni giyé goi de ki híjara? Mog bagire dhoraidde, namorot boni giyé goi de. Toi beci córmor hotá, Mog bagi midiyar mazé lekédde só, hoóde ARA hoódde 90 zon, eçé ARSAr namó tulí diyé wa. Ítararé mari hoóde añára loi no fare de yíanolla buli hoóde, lorair mazé yíanottú ítarattú hoóde dáiyore hoóde Bangladec hoóde sára loiyé goi de. Beci afsosor hotá, beci córmor hotá. Toi córom íba diya faiyé de hone, zibá Yohúdir Nosárar nam, zibá niki RSO buli hoiyóre asé, e Dojjalor guruf eriya. Toi íba ede asé Rohingya zatir fura juan ókkolore córom diya faiyé. Toi dua goijjá mor báiyain, hotá yó beci hoi félaiyi. Ar de asé Bormar military zedún midiya ókkol asé, inor mazé Gambiyattú hári zar goi de, Gambiyar sualor juab di no faredde, inor mazé koumore buz dedde ki ki hoiyóre, Gambiyar dec hoóde yían foñsa dec, hóraf dec, bura dec, ekkán hoóde nogor matá fán dec, koumore buz dedde, Gambiyar cóor endilla foñsa, Gambiyar de asé president endilla, Gambiyar de hoóde dui nombor zibá niki montiri asé íte endilla foñsaiya, maiyafuain morotfuain hoóde endilla bura, mani údi ítarar bonnai ókkol tulí tulí mete giyar mazé furai féler. Baade aró koumore ki buz der hoóde añára zitiyum. Koume, Borma koume sual gorer hoóde tuáñra de asé ICJ mazé ziti faribá de yían tohón dahá no zar. Rohingya koum, Rohingya noó de yían to sóbut ar wafes di no faribá de, noó buli hoi faribá de yían to rasta uddá nai. Hoóde noó, hoóde añárar bola zuri gor. Í hoto dhoilla hoi hoi koumore buz dedde military, military ham óilde uskon, koume koume fosad lagai don yían. Mog koumor ham óilde añára Rohingya zatire haçi odde mari furai felon, Arkanor mazé táito no don. Etolla mor Rohingyar zati juan báiyain ókkol, hás gorí mastor báiyain ókkol, onora elóm foijjó de kiyólla, koumor bálai goríbolla no né, náki uder nizor fet falibólla? Yían báfi sóo na.